Ngarepin pawesana kaon majeng pariwisata ring Bali, patut kamargiang makudang utsaha antuk nglimbakang pariwisata inucap, silih tunggilnyane antuk nyaga kelestarian budaya Bali. Pamidabdab antuk nglimbakang pariwisata ring Bali, prasida kamargiang malarapan antuk nglestariang budaya, taler adat istiadat minakadi yadnya. Pamargin yadnya sane kadasarin manah suci, pinaka dasar antuk ngardinin pariwisata. Daweg riin pariwisata Bali sampun kaloktah pinaka pariwisata budaya. Punika mawinan pamargin yadnya ring Bali majanten prasida kadadosang promosi pariwisata. Kita meyadnya itu adalah satu promosi pariwisata yang di bidang spiritual tourism. Ini bisa dilakukan untuk meningkatkan yang namanya pariwisata yang ada di Bali. Karena contoh dulu di tahun 2002 kita terjadi bom Bali. Iya. Nah, itu apa yang dilakukan? Apakah kita melawan? Apakah kita melakukan kembali attack dengan orang-orang yang melakukan bom kepada orang kita di, atau pada Bali kita, kepada Kuta? Tidak. Tapi justru kita melakukan yang namanya caru karipu baya. Nah, itu salah satu menurut saya kalau di Bali itu yang paling pas dilakukan benteng kita di samping untuk memperbaiki yang namanya fasilitas umum, yaitu kita salah satu yang paling utama adalah meyadnya itu sendiri. Pamargin yadnya taler prasida kadadosang spiritual tourism. Mawinan sakadi kauningin wisatawan sane rauh ka Bali, kedot manah indik budaya. Tiosan punika kasokongan saking kawentenan sarana umum mangda kaurati becik. Agung Ria, Bali TV.